Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, para jemaah dirahmati Allah Subhanahu wa taala, insya-Allah kita akan meneruskan pengajian di dalam kitab Umdatus Salik karangan Al-Imam Ibn Naqib bin Al-Masri. Dan kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan Allah menjadikan pengajian ini sebab pengampunan bagi segala dosa, dan Allah mengabulkan segala hajat dan menjadikan kita di antara hamba-hambanya yang bertakwa. Amin ya rabbal alamin. Maka kembali kepada kitab Umdah, kita pada pengajian yang lepas sedang membicarakan tentang perkara-perkara yang diharamkan atas seseorang yang berada dalam keadaan ihram. Dan akhir sekali kita membicarakan berkenaan dengan melakukan buruan, yang ini diharamkan bagi seorang yang berada dalam keadaan ihram untuk memburu. Dan diwajibkan ke atasnya membayar fidyah ataupun dam berdasarkan dengan jenis ini binatang ini yang yang dibunuh. Dan binatang ini yang dibunuh, yang diwajibkan seseorang itu membayar dam adalah binatang yang hidup, yang ini di darat, yang ini ataupun udara. Tidak termasuk ini binatang yang hidup di dalam lautan. Ini daripada perkara yang ini kita membicarakan pada kali yang lepas. Begitu juga kita membicarakan perkara yang keempat, iaitu penulis mengatakan diharamkan seseorang itu melakukan jima' apabila dia berada dalam keadaan ihram. Ini juga kita telah habis membicarakan tentang perkara yang ini tersebut. Jadi insya-Allah kita akan terus masuk yang ini kepada bahagian yang kita berhenti, ya. Kita telah sampai ini ke sini, yang mana penulis ini mengatakan wa yahrumu dzalika kulluhu 'ala rajuli wal mar'ati. Yani ada perkara yang diharamkan atas lelaki dan wanita. Ada perkara yang hanya diharamkan atas wanita sahaja. Ada perkara yang diharamkan atas lelaki sahaja. Jadi sebelum ini semua penulis ini membicarakan tentang perkara-perkara yang diharamkan bagi lelaki dengan wanita. Jadi kita membicarakan yang ini tentang memotong kuku, memotong yang ini rambut, begitu juga menghilangkan rambut-rambut badan dan sebagainya. Begitu juga berkenaan yang ini dengan melakukan buruan, melakukan jima'. Ini adalah perkara yang diharamkan bagi lelaki dan juga yang ini wanita. Selepas itu penulis ini mengatakan illa fa'alat fi'la tajarrudi minal makhiti wa kashfi ra'si fayakhtassu wujubuhu birajuli. Berkenaan ini dengan perkara yang dikhususkan hanya diharamkan bagi lelaki, maka di sini penulis ini mengatakan illa fi'la tajarrud minal makhit, melainkan memastikan seseorang itu tidak memakai pakaian yang dijahit. Ini adalah khusus ini bagi lelaki. Bagi wanita tidak diharamkan, yakni dia boleh memakai pakaian yang dijahit ini daripada hujung ini ke hujung. Jadi bagi wanita ini memakai jubah sebagai misal, maka tidak ada masalah di dalamnya. Tetapi bagi lelaki dia haramkan. Jadi ini adalah pengkhususan, perkara yang diharamkan dan pengkhususan ini bagi lelaki. Dan kedua dia mengatakan wa kashfi ra'si, diwajibkan ini bagi lelaki untuk tidak menutup kepalanya dengan sesuatu yang dikenali sebagai penutup. Yang ini tidak dibolehkan dia memakai sarban seperti ini ataupun kopiah dan topi dan sebagainya. Diharamkan yang ini bagi lelaki, tetapi tidak diharamkan yang ini bagi wanita. Sebab penulis mengatakan di sini fayakhtassu wujubuhu birajuli, yang ini kewajipan menghindarkan perkara-perkara ini dia khususkan ini hanya bagi lelaki. Lakin yalzamul mar'ata kashfu wajhiha, daripada perkara yang diwajibkan ini bagi wanita adalah tidak menutup muka. Tidak dibolehkan ini bagi wanita yang ini untuk menutup yang ini mukanya, walaupun kita mengatakan diwajibkan dia menutup auratnya selain yang ini daripada muka dan telapak tangan, dan diharamkan dia menutup mukanya. Ini adalah perkara yang khusus, yang ini diharamkan bagi wanita. Fa in aradati satra 'anil nas
sadalat alaihi syai'an bi syarti an la yamassa wajhaha. Tapi kalau sekiranya seorang wanita itu misalan dia terlalu cantik sebagai misal, dan ditakuti kalau sekiranya dia tidak menutup ini mukanya, lelaki-lelaki yang ini mungkin ini akan terkesan ini dengan kecantikannya dan sebagainya, maka apa dia boleh melakukan adalah dia boleh memakai ini sesuatu yang luar daripada mukanya dan diletakkan cadar, dan cadar tersebut tidak terkena kepada mukanya. Di sebenarnya penulis saya mengatakan dia tidak boleh kena yang ini kepada mukanya. Jadi biasanya zaman sekarang ini apa mereka buat, kalau kita pergi ke Makkah, ini kita akan lihat zaman sekarang yang ini mereka akan meletakkan sesuatu macam topi bahagian ini atas ini begini terkeluar daripada bahagian ini muka. Selepas itu kain hitam itu jatuh daripada atas gitu. Jadi apabila yang ini mereka berjalan, kain putih kain hitam itu tidak terkena yang ini kepada muka mereka. Jadi bagaimana mereka dapat melakukan sedemikian? Sebab ini di hadapan mereka ada ibarat ini satu topi. Satu topi ini yang terkeluar begini. Jadi ini yang biasa yang kita lihat ini di Makkah, dan ini yang dimaksudkan oleh penulis. Yang ini dia meletakkan ini sesuatu di atas kepalanya, dan kain tersebut yang ini dijatuhkan dan dia tidak mengena pada mukanya. Tetapi kalau sekiranya dia memakai cadar tersebut langsung kena kepada muka, ini yang perkara yang diharamkan sebab dia telah menutup mukanya. Selepas itu penulis mengatakan fa in massahu min ghairi ikhtiyariha lam yadurra. Kalau dia melakukan sedemikian dan kadang-kala angin tiup cadar tersebut terkena pada mukanya, ini dimaafkan. Sebab dia tidak sengaja. Biasa kalau dia sengaja. Jadi mungkin ada orang yang mengatakan misalnya kalau kita buat begitu, ada kemungkinan nanti bila angin tiup nanti cadar terkena ini pada muka, nanti susah bagaimana. Maka kalau sekiranya bukan yang ini kita sengaja dan kita cuba sedaya upaya yang ini untuk ia tidak kena yang ini kepada muka, tetapi kalau terkena maka ia dimaafkan. Selepas itu beliau mengatakan walil muhrimi haqqu ra'sihi wa jasadihi bi adfarihi bi haitsu la yaqta'u sya'ran. Yang ini dibolehkan bagi seorang muhrim yang dalam keadaan ihram untuk menggaruk kepalanya ataupun badannya dengan kukunya, dengan syarat dia tidak memotong mana-mana daripada rambutnya. Sebab kadang-kala yang ini misalan seseorang itu dia nak garuk badan, dia nak garuk ini kepalanya ini sebagai misal, maka dia melakukannya dengan perlahan-lahan. Dia melakukan dengan perlahan-lahan agar perbuatannya tidak menyebabkan mana-mana daripada rambutnya terkeluar daripada badannya. Walahu qatlu qamli, dan dia dibolehkan baginya untuk membunuh kutu. Yang ini kalau sekiranya ada kutu yang ini di atas kepalanya dan dia menekan yang ini kutu dan kutu mati, maka ini tidak ada masalah, tidak dikena dam. Sebab ini kutu seperti mana kita mengatakan bukan yang ini jenis binatang yang diburu. Bukan jenis yang ini binatang yang diburu. Dia adalah binatang darat, akan tetapi dia bukan yang ini jenis yang ini binatang yang diburu. Tidak ada fidyah kalau sekiranya seseorang yang ini membunuh yang ini kutu. Lakin yukrahu an yufaliyal muhrimu ra'sahu. Tetapi yang ini makruh yang ini bagi seseorang yang ini muhrim untuk melakukan yang ini sesuatu yang ini kepada kepalanya, yang ini seperti apa, dia menggunakan yang ini tangannya dan dia menggerak-gerakkan yang ini rambutnya. Ini adalah perkara yang ini yang makruh sebab perbuatannya boleh menyebabkan rambut itu yang ini terkeluar daripada kepalanya. Fa in qatala minha qamlatan nudiba an yatasaddaqa walau biluqmah. Tapi kalau dia membunuh yakni seekor kutu, maka disunatkan yang baginya yakni untuk memberikan yakni sedekah. Disunatkan yang baginya untuk dia memberikan yakni sedekah. Ini bukan yang diwajibkan, dan hanya disunatkan. Walaupun yang penulis ini mengatakan bil laqmah, dengan satu suapan. Yang ini maksudnya sedekah yang ini apa saja jenis yang bentuk sedekah yang ini yang sedikit sudah yang ini memadai. Selepas itu kita akan masuk yang ini kepada perkara-perkara yang disunatkan dalam ihram. Maka penulis memulakan dengan membicarakan tentang dukhul Makkah. Jadi sekarang yang ini seseorang ini misalan dia sudah dalam keadaan ihram dan dia nak masuk ini ke dalam yang ini kota Makkah. Apakah perkara yang pertama sekali yang disunatkan? Dan ini adalah perkara yang penting sebab kita lebih-lebih lagi mereka yang nak melakukan haji ataupun umrah, maka kita perlu yang ini memahami adab-adab dalam yang ini kita melakukan dalam keadaan haji dan umrah. Jadi yang pertama sekali bila kita masuk yang ini ke kota Makkah, dari penulis yang ini pertama sekali mengatakan
idza arada dukhula makkah irtasala kharija makkah biniyati dukhuli Makkah. Dari sebelum kita masuk yakni ke kota Makkah, kita niat mandi untuk memasuki kota Makkah kerana Allah Subhanahu wa taala. Jadi ini adalah perkara ini adalah perkara yang disunatkan. Jadi sebelum yakni kita masuk, kita mandi. Jadi mandi tersebut adalah sebelum yakni kita masuk yakni ke dalam yakni kota Makkah. Wa yadkhulu bin nahari min babil ma'la bin saniyati kada. Jadi disunatkan bila kita masuk daripada bahagian kota Makkah yang dikenali sebagai kada. Kada ini dengan fathah, kada. Kita ada kada dengan kuda. Disunatkan kita masuk daripada bahagian kada dan kita keluar daripada bahagian kuda. Jadi di sini penulis ini mengatakan dia adalah daripada bab al-ma'la. Daripada bab al-ma'la. Ini ma'ruf ini bab ma'la di kota Makkah, dan dia di sebelah yang ni belakang, maka disunatkan yang ni kita masuk yang ni daripada sana. Ini adalah perkara yang pertama. Masyian hafian, yang ni disunatkan yang ni berjalan kaki dan dalam keadaan yang ni tidak berpakaian yang ni alas kaki. Ini semua yang ni membawa yang ni kepada makna tawadhu', merendahkan diri kita yang ni di hadapan Baitullah. In lam yakhaf najasatan, kalau sekiranya dia tidak mentakut adanya najis yakni di dalam yakni jalanan. Jadi jalanan di kota Makkah kalau zaman sekarang ada yakni jalanan-jalanan yakni di kota Makkah yang kita nak kena berjaga-jaga, sebab di situ pun ada yakni burung yakni berpati dan sebagainya, dan ada najis-najis yang ada di tempat itu. Tetapi apabila kita masuk ke daerah bukan dalam masjid haram, tapi di bahagian luar masjid haram yang ada tile itu dalam bahagian itu yakni insya-Allah yakni kita sudah mula boleh buka yakni kita punya kasut, sebab kebiasaannya ia tidak terlalu kotor, sebab di sana mereka sentiasa membersihkannya. Mereka ada pekerja-pekerja cleaner ya, biasa tiap-tiap hari saya rasa yakni mereka akan jalan dengan dia punya dengan kereta tu, mereka akan lap kawasan itu. Hatta ini di luar Makkah yang mana orang menggunakan alas kaki, tetapi disunatkan yakni kita membukanya. Ini semua seperti mana saya mengatakan, dia adalah tawadu'an li baitillah, daripada mempunyai sifat ini rendah diri apabila kita nak memasuk ini kepada rumah Allah Subhanahu wa taala. Wala yu'dhi ahadan bi muzahamah, dan ini adalah perkara yang penting. Jangan kita menjadi sebab izdiham, yakni maksudnya kita lihat ada ramai orang ini kita menolak, tolak. Ini muzahamah. Ini adalah perkara yang dielakkan, supaya kita jangan menyakiti orang lain. Jangan kita menyakiti orang lain, sama ada kita menolaknya, sama ada kita mencaci dan sebagainya. Fala rafasa wala fusuqa wala jidala fil hajj. Ini Allah mengatakan dalam Al-Quran berkenaan dengan melakukan haji, janganlah kamu yakni melakukan ini caci maki, jangan kamu melakukan ini berdebat. Ini semua adalah daripada perkara yang akan mengurangkan ini pahala kita. Jangan kita menyakiti ini orang lain, sama ada dalam perbuatan ataupun dalam percakapan. Wal yamdi nahwal masjidil haram. Jadi apabila kita sampai kota Makkah, setelah ini kita mandi di luar, misalnya kita masuk daripada bab kuda, ini seperti mana penulis membicarakan, dan disunatkan yakni kita tidak memakai yakni alas kaki, maka kita masuk terus yakni kita masuk ini ke dalam masjid. Jadi di sini yakni disunatkan kita niat yakni daripada tempat penginapan kita. Disunatkan bila kita nak pergi masjid, kita hanya niat pergi masjid supaya kita mendapat yakni pahala ke masjid. Tapi kalau sekiranya kita niat yakni nak pergi tempat lain dahulu, yakni nak pergi beli barang dulu baru yakni pergi yakni ke masjid, maka di sini niatnya ini berbeza. Jadi pahalanya tidak sama dengan orang yang pada awalnya yakni niat yakni hanya yakni dia nak pergi yakni ke masjid. Itulah lebih afdal. Jadi dia niat ini untuk pergi ke masjid. Fa idza waqa'a basaruhu 'ala al-bait rafa'a yadayhi hina idzin wa huwa yarahu min kharijil masjid min mawdi'in yuqalu lahu ra'su radmi. فهناك يقف ويرفع يديه ويقول اللهم زد هذا البيت تشريفا وتكريما وتعظيما ومهابة وزد من شرفه وعظمه ممن حجه واعتمره تشريفا وتكريما وتعظيما وبرا. Yani doanya
Ini adalah doa apabila kita lihat Kaabah. Jadi bila kita masuk ini ke dalam masjid, ini penulis ini mengatakan di sebuah yang ini tempat yang dikenali sebagai Ra'su Radmi. Dia adalah bahagian yang dekat ini dengan Kaabah. Fahunaka yaqifu. Disunatkan yang dia berdiri di situ dan dia membaca doa ini. Ini adalah doa yang ini apabila kita lihat ini kepada Kaabah. Jadi apakah kandungan doa ini? Kita mengatakan Allahumma zid hadzal baita tashrifan wa takrima. Ya Allah, tambahilah kemuliaan bagi Baitullah ini, takriman wa ta'ziman, dan tambahilah yakni keagungannya dan juga mahabahnya, yakni haibah, yakni maksudnya kegerunannya apabila yakni ia dilihat yakni oleh orang, yakni supaya ia bertambah meletakkan kegerunan ini bagi hati-hati manusia. Wazid man syarafahu, dan juga berikanlah tambahan bagi orang yang memuliakannya dan mengagungkannya daripada kalangan mereka yang melakukan haji, wa'tamarahu, dan orang yang melakukan umrah, dan tambahilah yakni mereka tashrifan wa takriman wa ta'ziman wa birran, dan kebaikan, berilah kepada mereka kebaikan, berilah kepada mereka kemuliaan. Ini kita doakan bagi orang yang mengagungkan yakni Kaabah. Allahumma antas salam wa minkas salam fahayna rabbana bis salam. Jadi kita mengatakan, ya Allah, engkau adalah as-salam dan kepadamu ini as-salam, maka berilah kami yakni dengan as-salam. Wa yad'u bima ahabba min amri dini wad dunya. Selepas itu disunatkan yakni seseorang itu berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala di sisi Kaabah, dan dia boleh minta yakni apa sahaja perkara-perkara yang bersangkut paut dengan dunia dan juga dengan yakni agama. Summa yadkhulul masjida min babi syaibah. Jadi sebab itu yakni dia masuk ini ke dalam masjid daripada pintu syaibah, qabla an yashtaghila bi hati rahlihi wa qira'i manzilin wa ghairi dhalika. Dan dia lakukan ini sebelum yakni dia masuk yakni kepada penginapannya. Sebelum yakni dia masuk, ini penulis yang membicarakan apabila awal yakni masuk yakni ke Makkah. Ini yang disunatkan. Dia terus yakni pergi yakni ke masjid, dan apabila dia sampai yakni kepada bahagian dekat ini dengan Kaabah, maka dia melakukan ini doa. Dia melakukan doa tersebut. Bal yaqifu ba'du rufqati 'inda al-mata'i wa ba'duhum ya'ti bil masjid bin naubah. Jadi zaman dahulu ini berbeza sebab ini mereka datang ini sebagai kafilah. Jadi ada orang yang jaga barang, ada orang pergi masjid. Jadi take turn. Yani setelah ini dia melakukan doa, maka dia pula ini jaga barang, orang lain yang ini pula pergi ke melihat ini Kaabah dan membaca doa. Zaman dahulu mereka melakukan sedemikian. Cuma zaman sekarang yang ini agak berbeza sedikit. Kita apabila biasa sampai di Makkah, semua check in dulu. Semua check in yang ini barang yang ini dan sebagainya. Tetapi apa yang kita boleh lakukan adalah kalau ada orang yang lain yang ini misalan ataupun kita dah setelah ini kita dah melakukan ini check in, terus ini kita pergi yang ni ke masjid dan kita membaca doa ini dahulu. Baru selepas itu yang ni kita kembali yang ni ke hotel. Itu adalah lebih baik. Mudah-mudahan Allah memberikan kepada kita taufik ini, insya-Allah dapat kita mengamalkannya. Wa yaqsidul hajar al-aswada wa yadnu minhu bi syarti alla yu'dhiya ahadan bi muzahamatin fayastaqbiluhu. Selepas itu disunatkan dia pergi kepada Hajar Aswad, dan penulis mengatakan tanpa dia mengenakan apa-apa kemudaratan kepada sesiapa dengan muzahamah, iaitu dengan dia menolak dan sebagainya, maka dia mengelakkan memberikan apa-apa yakni kemudaratan yakni kepada orang lain. Maka bila dia sampai yakni kepada Hajar Aswad, dia menghadap yakni Hajar Aswad, summa yuqabbiluhu bila sautin wa yasjudu alaihi. Disunatkan dia cium yakni Hajar Aswad dan dia meletakkan dia punya dahi ke atasnya. Ini adalah sunnah dilakukan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Cuma zaman sekarang ni masya-Allah nak kita melakukan ni sangat susah sekali sebab kebiasaannya muzahama yang berlaku di tempat Hajar Aswad. Jadi biasa dia kita mengelakkannya. Biasanya kita mengelakkan. Zaman sekarang zaman post Covid terus tutup. Hajar Aswad tidak ada orang ini boleh menciumnya. Mudah-mudahan ini Allah Subhanahu wa taala mengangkat perkara ini dan kita dapat kembali insya-Allah dan yakni melakukan yakni istilam dan cium ini Hajar Aswad ini seperti mana disunatkan.
Jadi penulis mengatakan cium ini tanpa suara dan meletakkan dahi di atasnya. Wa yukarriru taqbil wa sujud alaihi salasan. Dia melakukan ini 3 kali. Wa min hadha yaqta'u talbiyah. Jadi apabila dia sampai ke bahagian ini, maka dia berhenti daripada melakukan talbiyah sebab dia daripada luar. Labbaik Allahumma labbaik, ini berhenti sebab dia sudah sampai ke Hajar Aswad. Disunatkan dia melakukan doa dan selepas itu cium ini Hajar Aswad. Wala yulabbi fi tawaf. Tidak disunatkan dia membaca talbiyah dalam tawaf, sama ada tawaf umrah ataupun tawaf qudum, yang mana kita akan bicarakan selepas ini. Wala sa'yan, begitu juga bila dia melakukan sa'i, tidak disunatkan talbiyah sebab kita ada doa-doa yang dibaca dalam tawaf, dalam sa'i, hatta yafura minhuma, sehingga jadi dia habis daripada melakukan tawaf yang ini dan sa'i, maka dia memotong yang ini talbiyah. Wallahu a'lam bissawab. Insya-Allah pada minggu yang akan datang kita akan masuk ini kepada bahagian yang seterusnya. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin.